Tu ne te souviens pas exactement du moment où tu l'as mis. Mais tu sais qu'un jour, il est devenu ton visage. Un masque si bien taillé que même ton propre reflet n'a plus douté. Tu l'as porté pour survivre. Pour plaire. Pour qu'on ne voit pas ce qu'il y avait dessous. Mais maintenant, tu ne sais plus où il finit, ni où tu commences. Il y avait ce regard, ce silence glacial quand tu as dit ce que tu pensais. Et tout ton être a compris, ne sois plus jamais aussi nu. Alors tu as appris le rôle. Tu as poli les gestes. Tu as souri au bon moment. On t'a applaudi. Tu as été félicité. Et pourtant, plus on t'aimait, plus tu disparaissais. Tu voulais être vu. Tu t'es rendu invisible. Tu voulais être libre. Tu es devenu un rôle. Et tu continues, chaque jour, dans cette pièce sans fin. Tu joues à être fort alors que tu trembles. Tu ris alors que tu cries en dedans. Tu dis ça va, parce que le silence serait trop vrai. Mais le corps se souvient. Le cœur, lui, n'oublie pas ce qu'il a dû enterrer. Et parfois, dans le noir, tu entends une voix que tu n'as jamais osé laisser parler. Elle est rauque, inconnue, sauvage. Elle ne veut pas plaire. Elle veut juste exister. Tu l'as bâillonnée pendant des années, mais elle murmure encore. Ce n'est pas toi qui parles, c'est moi qu'ils ont fait taire. Tu sens quelque chose qui pousse à l'intérieur. Une faille. Comme une vérité enfermée trop longtemps. Un miroir fissuré qui refuse de mentir encore. Un cri silencieux dans ton regard. Et si tu l'enlevais? Le masque. Juste une fois. Pas pour qu'on te voie, mais pour que tu puisses enfin, toi, te reconnaître. Alors dis-moi, sans ce masque, que reste-t-il? Est-ce que tu serais encore toi? Ou est-ce que tu serais enfin réel? Il y avait un jardin, jadis. Tu ne sais plus s'il était réel ou seulement une lumière dans tes os d'enfant. Mais tu t'en souviens. C'était avant les mots. Avant le jugement. Avant qu'on t'apprenne à obéir au monde plutôt qu'à toi-même. Un lieu vaste, sauvage, sans barrière. Tu y courais pieds nus. Tu riais sans te regarder faire. Puis, un jour, quelque chose s'est brisé. Un regard. Une phrase. Une moquerie légère mais acérée. Tu n'as pas compris sur le moment, mais ton corps, lui, a enregistré. Le rire s'est tari. Le regard est devenu méfiant. Tu as commencé à écouter ce que l'on attendait de toi, au lieu d'écouter ce que tu voulais devenir. Et doucement, tu as sorti les allumettes. Pas d'un coup. Pas comme un incendiaire. Non. Plutôt comme quelqu'un qui croit faire ce qu'il faut. Une brindille à la fois, tu as brûlé ton chant, ta danse, ta rage, ta tendresse, ton trop. Ce trop qui effrayait les autres et que tu as fini par haïr. Tu croyais que ça te sauverait. Tu croyais que l'amour viendrait plus facilement si tu devenais normal. Mais plus tu enterrais, plus tu étais creux. Un coquillage vide dans un monde qui exige du bruit. Et ce jardin que tu as brûlé, il n'est jamais vraiment parti. Il dort sous la cendre. Parfois, dans un rêve, il t'appelle. Il te montre une version de toi que tu as oubliée, mais qui n'a jamais cessé de te chercher. Tu crois avoir oublié, mais certaines douleurs ne s'effacent pas. Elles deviennent des ombres, qui te suivent. Qui parlent à ta place. Ce que tu refoules, tu le deviens. Ce que tu refuses de sentir, te contrôle. Et quand tu es seul, vraiment seul, tu le sens. Ce regard que tu évites dans le miroir. Ce tremblement dans la gorge quand tu es sur le point de dire quelque chose de vrai. Ce frisson, ce malaise. Tu sais qu'il y a encore quelque chose là-dessous. Tu croyais l'avoir enterré. Mais c'est lui qui t'enterre. Tout ce que tu as brûlé, regarde à travers tes yeux. Il attend. Et il ne veut plus se taire. Il y a quelque chose, juste derrière toi. Tu ne le vois jamais directement, mais tu sens son souffle quand tu crois être seul. Il ne parle pas avec des mots. Il murmure avec des silences, avec des gestes manqués, avec ce regard que tu évites quand il devient trop vrai. C'est là que vit ton ombre. Pas comme un concept. Pas comme une idée. Mais comme une bête endormie, affamée de reconnaissance. Tu as passé des années à la repousser. Chaque fois que tu as souri sans le vouloir, chaque fois que tu t'es excusé d'exister. Chaque fois que tu as jugé quelqu'un pour ne pas voir ce que tu refuses en toi. Tu crois te protéger. Mais tu ne fais que nourrir le monstre. Tu projettes, tu divises, tu fuis. Tu crois que le problème est dehors, cette personne, cette situation, ce monde qui ne comprend rien. Mais quand le miroir se brise, tu comprends. Ce que tu combattais, portait ton visage. Et soudain, tu rêves. Mais ce n'est pas un rêve doux. C'est un rêve moite, trouble, déformé. Tu es dans une pièce sans porte. Il y a une présence, tapie dans le coin. Tu t'approches, malgré toi. Son dos est tourné. Mais tu sais déjà que si elle se retourne, ce sera ton propre regard. Tu hurles sans bruit. Et dans ce silence, quelque chose se fissure. L'ombre que tu as rejetée commence à prendre forme. Elle a ton rire que tu as étouffé. Tes colères que tu as jugées. Tes désirs que tu as enterrés vivants. Elle est toi, mais sans maquillage. Et tu sens que ce n'est plus une ennemie.
C'est une partie oubliée, que tu as laissé mourir pour survivre dans un monde qui exigeait ton mensonge. Une mémoire décomposée qui attendait que tu la regardes. Mais regarder, c'est risquer de comprendre. Et comprendre, c'est risquer de changer. Alors tu restes là, figé. Entre peur et appel. Un pied dans l'oubli. Un pied dans l'éveil. Et l'ombre, elle, ne bouge pas. Elle attend que tu sois prêt. Tu l'as fui toute ta vie. Mais maintenant, c'est elle qui te regarde. Et dans ses yeux, il n'y a ni jugement ni menace. Il y a ce que tu n'as jamais eu le courage d'aimer. Tu entends sa voix, enfin. Elle dit peu de choses. Juste. Tu m'as créé pour ne pas souffrir. Mais si tu veux vivre, il faudra m'écouter. Alors je te le demande. Es-tu prêt à entendre ce que tu as passé ta vie à faire taire? Tu l'as toujours fui. Tu ne savais même pas ce que c'était, mais tu sentais son souffle derrière chaque choix que tu n'osais pas faire. Ce n'était pas un démon. Ce n'était pas un piège. C'était autre chose. Quelque chose de trop brillant, et pourtant chargé d'ombre. Comme si la lumière savait exactement où tu étais faible. Il t'est arrivé de le croiser dans un rêve, ce visage flou que tu refuses de nommer. Il te regardait, sans haine, sans jugement. Mais tu détournais les yeux. Parce qu'il savait. Parce qu'il portait en lui tout ce que tu avais abandonné pour être normal. Tu as détruit ce qui te rendait unique, croyant que c'était trop. Trop sensible. Trop intense. Trop différent. Tu as étouffé ta voix quand elle voulait chanter. Tu as brisé tes élans avant qu'ils ne deviennent visibles. Tu as appelé sa maturité. Mais c'était juste un enterrement discret de ton feu intérieur. Tu l'as confondu avec une menace. Tu l'as projeté sur ceux qui osaient être libres. Tu les as jugés. Pas parce qu'ils étaient perdus, mais parce qu'ils te rappelaient ce que tu aurais pu être. Si tu avais eu le courage de te suivre. Tu t'es trahi. Et dans cette trahison, quelque chose d'angélique est devenu monstrueux. Parce qu'un don non reconnu se transforme. Il s'aigrit. Il te murmure que tu es vide. Il te pousse à saboter ce qui pourrait t'élever. Et tu commences à croire que c'est vrai. Que tu n'as jamais rien eu de spécial. Que ce rêve d'enfant était une illusion. Mais tu mens. Tu mens, car tu sais. Au fond de toi, tu sais que tu n'as jamais été ordinaire. C'est ça, le vrai poison. Vivre comme si tu n'étais pas destiné à plus. Et si tu regardais à nouveau ce visage flou dans ton rêve? Si tu osais le laisser s'approcher? Tu verrais peut-être qu'il ne vient pas pour te détruire. Mais pour t'ouvrir. Tu croyais qu'il était ton ennemi. Mais il t'a toujours attendu. Comme un ange défiguré par ton refus d'être toi. Et maintenant, il frappe à la porte. Pas avec violence. Avec insistance. Il te tend la main. Et elle brûle. Pas parce qu'elle est mauvaise, mais parce qu'elle est vraie. Alors je te demande, et si ton ange portait le visage de ta honte la plus ancienne? Oserais-tu encore le repousser? Il est tombé. Pas dans un cri, ni dans une guerre. Il est tombé comme une absence qu'on n'explique pas. Le roi. Celui qui tenait tout debout. Celui qui décidait, dirigeait, dominait. Tu pensais qu'il était toi. Mais il n'était qu'un rôle que tu portais depuis trop longtemps. D'abord, ce fut une fissure. Une fatigue étrange. Puis un décalage entre ce que tu disais et ce que tu ressentais vraiment. Comme si ta voix sortait d'un corps qui n'était plus le tien. Et soudain, le silence. Tu as résisté. Bien sûr. Tu as tenté de recoller les morceaux. Tu as voulu redevenir ce que tu étais. Mais tu as compris. Trop tard. Ce n'était pas une chute. C'était une mue. Tout ce que tu avais construit, croyances, posture, ambition, se dissolvait sous tes yeux. Et il ne restait rien. Rien, sauf ce trône vide. Dans cette pièce nue, sans lumière, sans écho. Le lieu exact où ton nom n'a plus d'importance. Tu n'étais pas préparé au vide. Tu pensais que le réveil viendrait avec des réponses. Mais il est venu avec un vertige. Et l'effondrement de chaque certitude. Le roi intérieur n'est pas mort parce qu'il était faible. Il est mort parce qu'il avait fini son règne. Et tu ne sais pas encore qui ou quoi viendra après lui. Il y a un deuil que personne ne voit. Le deuil d'une version de soi-même. On n'écrit pas de lettres. On ne fait pas de cérémonie. Mais quelque chose meurt, en silence, dans le cœur. Tu marches dans l'ombre d'un trône vide. Et chaque pas t'arrache un peu plus à ce que tu croyais être. Tu te demandes, suis-je perdu? Ou suis-je en train de naître? Tu ne le sauras pas tout de suite. Il faut traverser l'entre-deux. Cet espace suspendu où plus rien ne répond. Où chaque pensée s'efface avant de devenir prière. Et pourtant, au milieu du silence, il y a quelque chose. Pas une voix. Pas une forme. Un souffle. Un soupçon de toi. Que tu n'as jamais laissé vivre. Un éclat d'innocence enterré sous l'armure. Il ne veut pas de trône. Il ne veut pas gouverner. Il veut juste être vrai. Tu as vécu comme un roi. Maintenant, tu dois renaître comme un inconnu. Et c'est là que commence la vraie souveraineté. Tu sens? Le vertige. Comme si le sol sous tes pieds n'était plus là.
Ce n'est pas une chute. C'est l'abandon. L'abandon de celui que tu n'es plus. Tu respires. Mais cette fois, tu entends la respiration. Elle n'est plus un automatisme. Elle devient un seuil. Un battement entre deux mondes. Celui où tu fuyais. Et celui que tu n'as jamais osé regarder en face. Tu fermes les yeux. Et pourtant, quelque chose regarde encore. Un œil ancien. Intérieur. Impitoyablement doux. Il ne juge pas. Il ne parle pas. Il te voit. Dans ce silence, il n'y a plus rien à faire. Plus rien à prouver. Plus d'histoire à raconter pour t'éviter. Juste toi, sans décor, sans masque, sans échappatoire. Et c'est là que ça commence. Tu sens ton corps. Vraiment. Pas comme une machine. Pas comme une chose à porter. Mais comme une mémoire vivante. Chaque tension, chaque battement, chaque douleur oubliée. Devient une phrase que tu n'avais jamais traduite. Tu es là. Entier. Nu. Et il n'y a rien d'autre que cette présence. Rien à chercher. Mais tout à sentir. Tu as passé ta vie à courir vers des images de toi. Des versions acceptables. Des identités validées. Mais ici, il n'y a plus rien à tenir. Juste cette vérité qui te regarde. Quand tu ne regardes plus rien. Tu comprends, sans mots, que la paix n'est pas dans le monde. Elle est dans ce regard intérieur qui n'a jamais cessé d'attendre. Celui que tu as ignoré quand tu faisais semblant d'être fort. Celui qui te chuchotait dans les larmes, dans l'ennui, dans les rêves brisés. Et maintenant, il est là. Il ne demande pas. Il accueille. Tu sens le feu? Pas celui qui détruit. Celui qui purifie. L'âme n'est pas un lieu. C'est une brûlure silencieuse. Un miroir sans forme. Un territoire qui se révèle uniquement quand tu n'as plus peur d'y entrer. Tu ne guides plus rien. Tu n'es plus en contrôle. Mais pour la première fois, tu n'es pas perdu. Tu es chez toi. Et ce chez toi, ce n'est pas un endroit. C'est un état d'être. Un abandon qui ne ressemble pas à une chute, mais à une renaissance. C'est étrange, n'est-ce pas? Tu deviens plus entier en te laissant te briser. Tu deviens plus réel en cessant d'essayer d'être quelqu'un. C'est ça. Le territoire de l'âme. Tu croyais que c'était un monstre. Quelque chose à fuir, à combattre, à enterrer sous des couches de contrôle. Tu l'as enfermé derrière des silences, des routines, des mots creux. Mais il revenait, toujours, aux heures où tu étais seul. Pas pour te détruire. Pour te rappeler. Tu l'as appelé faiblesse. Tu l'as appelé colère. Tu l'as déguisé en sarcasme, en perfectionnisme, en spiritualité. Mais il n'était rien de tout cela. Il était toi. Le morceau de toi que tu as rejeté parce qu'il n'entrait pas dans le rôle. Trop intense. Trop affamé. Trop honnête. Tu t'es construit une identité sans lui. Mais elle sonnait creux, n'est-ce pas? Comme une pièce mal accordée. Tu souriais, mais il hurlait dans ton ventre. Tu méditais, mais il brûlait dans tes os. Et puis un jour, tu as arrêté de fuir. Tu as ouvert cette porte. Pas comme un héros. Comme quelqu'un qui n'en pouvait plus d'avoir peur. Et il était là. Pas plus grand que toi. Pas plus laid. Juste, abandonné. Il ne t'a pas sauté à la gorge. Il t'a regardé, comme un frère qu'on n'a pas vu depuis l'enfance. Il n'a rien demandé. Il respirait avec toi. Tu as vu ses mains sales, ses yeux fous, son souffle rauque. Et tu as reconnu ton propre reflet dans ses gestes. Il n'était pas là pour te punir. Il portait ta douleur, celle que tu n'avais jamais osé pleurer. C'était lui qui hurlait quand tu disais oui alors que tu voulais dire non. C'était lui qui pleurait quand tu jouais le fort. C'était lui qui criait dans tes cauchemars pour que tu te souviennes. Tu l'as pris dans tes bras. Et tu as senti ton corps entier s'effondrer. Pas de peur. De soulagement. Comme si ton cœur avait enfin trouvé son rythme. Ce que tu appelais monstre était ton instinct blessé. Ton désir abandonné. Ta vérité étouffée. Et dans ses yeux, tu as vu un feu que tu avais presque oublié. Celui de ta vie. Cru. Sauvage. Incontrôlable. Mais réel. Tu croyais que le salut viendrait par la lumière. Mais c'est dans l'ombre que tu as retrouvé ton nom. Tu as compris que tu ne pouvais pas être entier sans lui. Et que la paix ne viendrait jamais de la perfection. La paix vient quand tu arrêtes de juger ce qui t'a sauvé. Quand tu reconnais que ta rage t'a tenu debout, que ta honte a protégé ton cœur trop tendre, et que ton chaos t'a gardé vivant. Tu ne peux plus le haïr. Parce qu'en le haïssant, tu te détruisais. Et maintenant que tu l'as vu, que tu l'as touché, tu ne pourras plus jamais prétendre qu'il n'existe pas. Il te regarde encore. Mais ce regard n'est plus une menace. C'est un appel. Un rappel. Et si ce que tu cherchais depuis toujours était caché, là, dans ce que tu as juré de ne jamais devenir? Tu respires entre deux mondes. Un pied dans la lumière, un autre dans l'ombre. Et pendant si longtemps, tu as cru qu'il fallait choisir. Être bon ou mauvais. Fort ou vulnérable. Aimer ou fuir. Vivre ou disparaître.
Mais chaque choix t'arrachait un morceau de toi. Tu regardais ton reflet en espérant y voir un être pur. Un être lumineux, guéri, admirable. Mais ce que tu voyais, c'était autre chose. Quelque chose d'incomplet. Comme une silhouette séparée de son ombre. Tu as combattu cette part-là. Tu l'as maquillée, tu l'as polie, tu l'as tue. Tu voulais que l'obscurité se taise. Mais elle dansait derrière tes yeux fermés. Comme une amante qu'on tente d'oublier sans jamais y parvenir. Et puis un jour, le miroir n'a plus menti. Tu t'y est vu en entier. Pas parfait. Pas pur. Mais vrai. Et dans cette vérité, il n'y avait plus de peur. Juste un frisson. Comme une mémoire ancienne. Tu l'as senti, n'est-ce pas? Comme si tout ce que tu avais fui devenait enfin familier. L'anima et l'animus. La force et la douceur. La clarté et le chaos. Ce n'étaient pas deux ennemis. C'étaient deux mains tendues vers toi. Deux souffles qui t'habitaient sans se contredire. Et leur danse? C'était toi. Tu as compris que l'ombre ne voulait pas t'avaler. Elle voulait te compléter. Que la lumière ne voulait pas t'élever. Elle voulait t'éclairer. Tu as cessé de te juger. Tu as commencé à écouter. Et dans ce silence, un équilibre a surgi. Pas stable. Pas définitif. Mais vivant. Comme un feu qui ne détruit pas, mais réchauffe. Comme une nuit qui ne cache plus, mais révèle. Ton cœur ne battait plus contre lui-même. Il accueillait. Il dansait. Et tu t'es senti entier pour la première fois. Non pas parce que tu avais effacé tes contradictions, mais parce que tu les avais prises dans tes bras. Tu n'as plus besoin de choisir. Tu n'as plus besoin de trancher l'invisible. Tu es cette ligne floue entre le jour et la nuit. Ce moment où l'aube ne sait pas encore si elle va naître ou mourir. Et dans cette incertitude, tu vis. Tu es l'étreinte. Tu es le miroir devenu passage. Tu es la lumière avec racines. L'ombre avec des ailes. Tu n'as pas à choisir. Tu es déjà les deux. Tu croyais qu'il fallait mériter l'amour. Te purifier. Te corriger. Te lisser jusqu'à devenir supportable. Mais tu t'es vidé à force de te retenir. Tu t'es perdu à force de vouloir être choisi. Ton cœur, tu l'as gardé sous clé. Tu croyais que c'était là qu'il serait en sécurité. Mais à force de l'enfermer, il a cessé de parler. Et ce silence, tu l'as appelé maturité. Tu l'as appelé force. Alors que c'était juste de la peur. Tu t'es protégé de l'amour comme d'un feu dangereux. Trop chaud, trop instable, trop réel. Mais c'est dans cette distance que tu t'es senti seul. Pas parce que personne ne t'aimait, mais parce que personne ne te touchait là où tu n'osais pas te montrer. Et puis un jour, tu n'as plus su tricher. Quelqu'un t'a regardé sans défense. Et ce regard a traversé les murs que tu ne voyais même plus. Tu t'es senti vu, pas pour ce que tu faisais, mais pour ce que tu cachais. Et pour la première fois, tu n'as pas fui. Tu as parlé sans arranger. Tu as pleuré sans prévenir. Et cette fragilité n'a pas été punie. Elle a été tenue. Et dans ces bras-là, tu as compris. L'amour n'est pas ce qui te demande d'être parfait. C'est ce qui t'accueille même quand tu t'effondres. Ce n'est pas la vérité qui sépare. C'est le mensonge qui empêche de se rejoindre. Et toi, tu as passé ta vie à faire semblant d'aller bien. Alors que tout ce que tu voulais, c'était qu'on voie l'enfant blessé en toi et qu'on lui dise. Tu n'as rien à prouver. Tu as juste besoin d'être cru. Tu croyais que montrer tes ombres allait t'effrayer. Mais ce sont elles qui rendent ta lumière sincère. C'est dans la faille que l'autre entre. C'est dans la tendresse que la force respire. C'est dans l'aveu que le lien devient vrai. Aimer, ce n'est pas guérir quelqu'un. C'est tenir sa main quand ses démons reviennent. C'est rester quand tout en toi voudrait fuir. C'est dire, je ne comprends pas tout. Mais je suis là, même dans le noir. Et si ce n'était pas toi contre le monde? Mais toi avec lui? Et si la vérité n'était pas une lame, mais une passerelle? Et si ton cœur, ce que tu croyais être ta prison, avait toujours été une porte ouverte? Tu l'as senti, pas vrai? Ce moment où tu t'es laissé aimer, avec tes ombres aussi. Comme si le jour n'était plus obligé de cacher la nuit. Comme si l'autre n'était plus un danger, mais un miroir. Et toi, enfin, un être entier. Ils t'ont appris à douter de ce que tu ressentais. À sourire pendant que tu t'éloignais de toi. Ils ont mis un prix sur ton attention, sur ton image, sur ta souffrance aussi tant qu'elle pouvait se transformer en clic. Et toi, tu as cru que c'était ça, le monde? Un théâtre sans rideau, une fois mis en vitrine. On t'a vendu le rêve de devenir quelqu'un, en oubliant de te dire que tu l'étais déjà. On a emballé le vide dans des promesses brillantes. Un masque, puis un autre encore. Jusqu'à ce que tu ne saches plus lequel te fait respirer, et lequel t'étouffe doucement. Ils ont maquillé la vérité. L'ont transformée en produit, en slogan, en méthode. Et quand tu as commencé à te réveiller, ils t'ont dit, achète cette lumière. Elle te sauvera. Mais ce n'était pas de la lumière, juste un autre décor sur le mur de ta cellule. Tu t'es vu. Un instant.
brut, sans filtre, sans rôle. Et c'était trop vivant pour rester confortable. Alors tu as hésité. Tu es revenu vers eux. Vers les voix douces, qui te disaient quoi penser, quoi devenir, quoi vouloir. Mais dans le fond, tu savais. Tu savais que la vérité ne parle pas en slogan. Qu'elle brûle. Qu'elle arrache les illusions, les sécurités en carton. Tu savais qu'elle ne se trouve pas dans un panier d'achat. Ni dans un discours bienveillant. Tu l'as senti, pas vrai? Cette faille sous les apparences. Ce moment où plus rien ne colle, où tout sonne creux. Tu as marché seul. Tu as perdu pied. Et pourtant, quelque chose en toi n'a pas lâché. Quelque chose a dit non. Non à l'oubli. Non à l'endoctrinement déguisé en sagesse. Non à ceux qui prétendent te sauver pour mieux te posséder. Et maintenant, te voilà. Plus lucide. Plus nu. Plus vrai. Mais aussi plus seul face à la tentation de recommencer. Rejouer le rôle. Faire semblant de ne pas voir. Parce que c'est plus simple d'obéir à l'histoire des autres. Que d'écrire la tienne avec ton sang. Mais tu n'es plus le même. Tu ne peux plus faire marche arrière. La vérité, une fois touchée, laisse une brûlure. Que rien ne peut anesthésier. Tu as goûté à ta propre voix. Et elle était trop sauvage pour se louer. Alors maintenant. Tu sais. Et la vraie question devient. Sauras-tu vivre sans te vendre? Tu entends ce silence? Il ne demande rien. Il ne promet rien. Il t'ouvre simplement une porte que tu ne vois pas encore. Une porte sans nom, sans poignée. Qui ne s'ouvre qu'en tombant en toi-même. Ce n'est pas une fin. C'est le lieu où tout ce que tu croyais être se défait lentement, comme une mue oubliée. Et danst ce wieder, sacre passe kvel ne conscientrin avendre. Tu poi enfin respira sans rôle, sans masque, sans devoir. Tu croi eis schercher des Responses. Meist ce que tu cherchas freiment. Ce tai un entreut o deposa ce quina jamis puetre dit. Pa avoix haute. Pa mim dans tes propres penses. Säuleman ici. Säuleman maintenant. Entre les battements de ton cœur et ce reste de ta foi. Tu nas plus besoin d'histoire. Plus besoin d'être compris, aime, valide. Tu es traverse le foi. Tu es regarde dans le miroir et tu nas pas fui. Mim si que tu es fauta brise. Tu es reste. Alors, lese maintenant cet espace auvat. Ce n'est pas un wieder a remplir. C'est un wieder a habita. A écrire. A rêver. A laisa parla les parties de toi que tu crois mortes. Tu poi marcha sans bat. Tu poi écrire sans chercher à être lu. Tu poi exista sans preuve. Car exista na jamis et une performance. C'est une offrande. Une respiration. Un cri muet que soll lo ziel endend. Ils ne tont jamis appris à partir sans conclusion. Ils tont appris à finir, à résoudre, à clore. Meist certaines faites ne se fament pas. Elle s'ouvrent, encore et encore, à mesure que tu avances dans la nuit. Elles murmuren sous la peau. Tu n'es pas seul, mim quantel NYA plus personne. Tu n'as rien à prouver. Tu n'as plus à guérir pour mériter de vivre. Tu n'as qu'à entendre ce qui remonte en toi dans ce silence. Cette image, ce mot, ce geste oubli. Ce foi qui en éclair rien d'extérieur. Mais qui révèle ton visage, à l'intérieur. Alors, écris. Rêver. Souviens-toi de qui tu étais avant qu'avait te dise qui être. Avance, mime sans direction. Les mythes commencent là où les cartes s'effacent. Tu es déjà prêt, mime si tu en doutes encore. Tu es déjà commencé, mime si tu crois attendre. Le chemin ne te sera pas montre. Il se dessinera à chacun de tes pas. Ce n'est pas la fin. C'est ta première vérité.